Tini ni bo video wo le miya wo ang nrao no khupor sa ye khnari mai ya ong ye thanngmo ni kau no se sisa nrao no sa ye khnari mchi ou. Miya wo khe ang Ambassa ni bo Masurai para wo thanng mi. Khe bo Ambassa ni Masurai para wo ang keha chouh ya. Tini bo chini Bru ni bsing yo steh ma teh khe ye YouTube channel khusa ye chini Bru baithang no je simo rungmo jora wo siri naima akhe phrung naima abo saohthaih ye samung tang ye tongnai rao chini takhu rao gbangma tong ou. Khe brao ni loge wo ang pho no miya wo le Ambassa ni Masurai para wo bo mama Sam Kumar Reang ni nouh wo thanng ye chung kthumlai mi. Akhe boro wo chung no reingthumnai khebu mama JB Reang. Bung bai reingthummo ba ye chung tini, chung khrouhba chini Bru ni bsing yo steh ma teh dei khe YouTube channel snam ye, je simo rungmo jora wo siri ni hing ye, phnuh ni hing ye, saohthaih ye tongnai rao no reing yag mi. Khe boro wo chung thanng ye, chini Bru ni keha temporary dei khe pho chung Bru Media Forum hing ye chung mthoh khalai ha, bo mama JB Reang bai reingthohmo ni deing yo. Khe boro wo chung no gbangma kaukti kaham kaham pho no ri yag ha, mama JB Reang bai khe, akhe buskang sal wo chung brekhe haba lai yag nai, abo joto no tui ye chung boro wo gbangma point no chung kauma salai ha. Arpho specially point no chung boro wo tuikhouh ye samo khe, chini Kaubru no brekhe ye chung tini promote khe ma nai, akhe chini Kaubru no brekhe ye chung tuisa ye chung bo no sa yag naima boi yag nai, abo no naisuh ye chung boro wo kauma salai ha. Khe boro wo chung mchilai na, chini Kaubru no chung bera ruh, bera ruh khe bera ye tre gboing ni kau no chung sa ye thanng khe chini Kaubru kma ye thanng nai. Abo ong ba ye chung pho je maimo jora le chini Kaubru no sa nai nang ou. Tma hing khe kau kma ye thanng khe pah kma ye thanng mi hing ye chung mchi ya nai sei. Akhe kau kma ya ong khe chini Bru baithang pho kma ya are hing ye chung mchilai na. Akhe chini bo Kaubru no government bai khe recognize se khe yag phi ya pho, chung chini kau no chung se saphlai ye tong khe chini kau le kma ye thanng ya. Abo ong ba ye chung being ni kau no sanaima no boi ya mani khe chini kau no sanaima no chung tini boilai na. Akhe je maimo jora wo le chini Kaubru no salai na, chini Kaubru wo kroi ongmo rao khe se chung being ni kau rao no pho sanaima hing ye nrao joto bo video nai tongnai rao no pho no sisa palma saingphi ou. Akhe miya wo chung bo Masurai para wo mama Sam Kumar Reang ni nouh wo kthumlaimo bari khe khakchang sungha khe ong ha, tma hing khe chung bo steh ma teh dei khe pho YouTube channel khusa ye chini Bru baithang ni baoh panda wo je simo rungmo no phnuh ni siri ni hing ye saohthaih ye tongnai rao ni bsing yo pho no chung keha bai keha se sninglai ya. Sninglai phi ye tini mmung rao bsaoh rao le mailai phi ye tongphi pho, waiha pho bsaoh bai bsaoh, buskang bai buskang khe malai ye kauma rao salai maimo khe kroi khe ong tong ou. Abo ni bsero bo mama JB Reang bai khe chung no reingthum ye chung no sninglai ri yagmo, akhe chung no bo mthoh kha ri yagmo bari khakchang sungha khe ma tong ou. Abo ong mi specially bo mama JB Reang no tini khakchangmo kauma saphi ou. Akhe boro wo bung bai khe betha khe kaukti kaham kaham khe ri yagmo ni bai ye bung no betha khe khakchang ou. Khe chini Bru ni bsing pho tini officer level wo tini tang ye tongnai keha knoi le tong ou, arphuh no bung dei khe ye chung tini sikhouh kha rungkhouh kha bai chini Bru no siri ni hing ye, tini phnuh ni hing ye tongnai rao no gona khe nai kroi, akhe bo mama JB Reang dei khe chung no bkha tuisamo, bodei khe tre chini Bru baithang wo pho tong khe, chung tre chini samung wo tang naima, chung tre kha kanai are hing ye ang ma choungphi ou. Khe bodei khe se chung miya wo Ambassa wo kthumlai ye tongmo ni baoh ye, nrao no ang miya wo le update rimai ya ong ye thanng ha, khupor sa ye khnarimai ya ong ye thanng ha. Khe miya wo chung kthumlai thing yo, chini tangsong pal rao ang dei khe YouTube channel snam ye chini Bru no je simo rungmo jora wo siri ni, akhe phnuh ni hing ye saohthaih ye tongnai ni bsing yo, tong ou gbangma ang nrao no sa ye khnari nai. Abo ni bsing yo poila khe ata GB Herbert tong ou, nrao bung no joto sning pai khna hing ye ang asa ou. Tini bini deing yo chung gbangma khupor rao khnasaomai ou. Akhe bini taoh wo khaukchuimo jora ong ye tong ou, nrao no pho no sisa siri ni mchu ou. Tini bagra bai le siri di hing so le sa ya, arphuh ang nrao no sisa siri ni mchu ou. Bini YouTube channel taoh wo bung khusamai ya ong ye thanng ha. Abo ong mi taoh wo bung bini YouTube channel wo hahmai ya ong ye thanng ba ye bung taoh wo uchih ktar khe se bini channel no snam ye bung uchih raisa ni nang ye thanng ha. Akhe chung joto je bo video nai ye tongnai, chung uchih bung no nangkhruhlai na, bini channel kta bung khusanang khe, chung abo bini channel no subscribe rao khe ye chung share rao khe khruhlai na. Abo ni deing yo se chung bini deing yo, bini mkhu ni deing chung je bini bung simo rungmo abo no bung sa ye khnarimo, abo no chung khnasaomai na dei. Akhe tre keha, chini tangsong pal phainai khe bo, takhu, Burdi Yakcho. Bo Burdi Yakcho ni channel khe nrao Khupo 24 hing ye tong ou, bini bung Kaubru bai khe chini local ni news rao no bung ju sakhlai ye khnari ye tong ou. Abo mi nrao joto no pho no sisa ma kabo phi ou, bini channel no pho no subscribe khe ye toimai khe ham ou, chung bini deing yo local news rao chung bangma maisaomai ou. Khe bo takhu Burdi Reang bung khe Anando Bazar ni sei, khe bung pho no miya wo Ambasa ni bo Masurai para wo thanng ye chung bai baha, chung bai sninglai phi ha, akhe tre keha khe bo Bru Daily News and Entertainment, bo khe Ata Khondorai ni, bini pho no subscriber pho no gbangma ongphi ye tong ha, bo saisi chingnoi tui se kaphi ye tong ha bini subscriber, khe bung pho no tini kaham kaham content tuibi ye nrao joto no tini khupor samo ni loge loge wo entertainment pho no bung ri sing ou, abo mi bini channel no pho no chung tini subscribe khe ye toimai khe hamo no are hing ye ma chung phi ou. Akhe tre keha khe bo, bo khe Ata Dobin ni, bini khe bo Rajaha ni Khupo are hing ye tong ou, bini 4.7K subscriber sei, bini deing yo pho no chung khupor kaham kaham khnasaomai ou, abo mi bini channel no pho no chung subscribe khe ye chung je nangkhruhlai na akhe hing ye nrao joto no sisa ma siri phi ou. Khe bo YouTube channel khusa ye tongnai chung khrouhba kau, bo channel khongba, bo channel deing yo chung buskang bosi ba buskang sal rao wo tre ha bakchaih khe lamaima, akhe tre chini Bru ni bsing pho bodei khe YouTube channel snam ye je simo rungmo jora wo chini Bru baithang no siri naima akhe phrung naima, abo ni baoh ye saohthaih ye tongnai rao pho no tini chung bai pal buskang ni sal wo gbol phainai are hing ye chung asa ye miya wo chung temporary khe ye pho no Bru Media Forum hing ye chung mthoh khalai ha. Khe buskang ni sal wo tre kchaih khe ongnai, akhe tre chung no chini Bru baithang ni bsing yo pho no tini yakathoing kathai kraoh khe ong ye chung no nangkhruhnai pho no phainai are hing ye chung asa ou. Khe bo joto bo YouTube channel ang nrao no taoh wo phnuhmo, brao ni YouTube channel no pho no nrao subscribe khe khruh di, brao no pho no nangkhruh di, brao ni deing yo chung tini tre simo rungmo thaiha thainai le chung brao ni thing snungma thai, akhe snungmai nai are hing ye ang asa ou. Khe bo joto khe ang nrao no sa ye khnarimo, tini ang miya wo khupor samai ya ong ye thanngmo, mang ba ya abo sisa siri ni mchumo ba ya ang nrao no bo sisa sa ye khnari mi sei. Khe specially khakchangmo kau samo le ang mama JB Reang no se betha khe khakchang ou, tini chini Bru ni bsing pho bung chung no bodei khe bkha tuisamo kaukti kaham rimo betha khe khakchang songha khe ma tong ou. Khe bung dei khe khakchang songha khe samung tangnai buskang ni sal wo le chung no bkha tuisanai tre gbangma houhgra sinrungma nang chini Bru ni bsing yo gbangma tongnai rao, brao pho no chung no nangkhruhnai are hing ye asa ou.